Byliśmy w spotkaniu Błękitni Łęczyce, Jaguar Gdańsk, a do kolejnego meczu przygotował się już Olimpiadą Góra na Kołu, a my mamy 1-0 na drużyny Jaguar Gdańsk. Dzień dobry, panie Andrzeju. Błękitni Łęczyce, Jaguar Gdańsk już na boisku, ale już za chwilę Olimpia Elbląg i Elana Toru. Elana jest, na pewno pojechała do domu wczoraj. A ja życzę drużynie z Wrocławia miłej podróży i fajnego meczu i